Тебе, като тежко бреме ме притиснеха, смърдят и гноясват моите рани поради безумието ми. Аз се прегърбих и съвсем се наведох. Цял ден ходя натъжен, защото чреслата ми са цели възпалени и няма здраво място в плътта ми. Изнемощях и извънмерно съм съкрушен, викам от мъките на сърцето си. Господи, пред Тебе са всичките ми желания и моята въздишка не е скрита от Тебе. Сърцето ми трепери, моите сили ме напуснаха и светлината на очите ми не я няма у мене. Моите приятели и моите искрени отстъпиха от раните ми и ближните ми стояха надалеч. А които търсят душата ми, турят мрежи, и които ми желаят зло, говорят за моето загиване и всеки ден козни кроят. Аз пък като глух не чувам и съм като ням, който не отваря устата си, и станах като човек, който не чува и няма в устата си отговор, защото на Тебе, Господи, се уповавам, Ти ще чуеш, Господи Боже мой. И аз рекох: да не възтържествуват над мене моите врагове, когато се колебае ногата ми, те се големеят над мене. Близко съм да падна и скръбта ми е винаги пред мене. Беззаконието си съзнавам, съкрушавам се заради греха си, а моите врагове живеят и крепнат, и ония, които ме ненавиждат без вина, се умножават, и които ми връщат зло за добро, враждуват против мене, задето следвам доброто. Не ме оставяй, Господи Боже мой. Не се отдалечавай от мене, побързай ми на помощ, Господи, Спасителю мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благославяй, душо моя, Господа, и цялата моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благославяй, душо моя, Господа, и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички твои беззакония, изцелява всички твои недъзи, избавя от гроб твоя живот, увенчава те с милост и щедрост и насища с блага твоето желание. Подновява се като на орел твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища Моисею, на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и многомилостив. Той не се гневи до край, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове, защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господа към ония, които се боят от Него. Колкото е далече изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милува синове, тъй и Господ милува ония, които Му се боят. Защото Той знае нашия състав, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят, тъй цъфти той, понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече го не познава. А милостта на Господа е от века и до века към ония, които Му се боят, и правдата Му е върху синовете на синовете, които пазят завета Му и помнят заповедите Му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството Му всичко обладава. Благославяйте Господа, всички ангели Негови, крепки по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на словото Му. Благославяйте Господа, всички Негови воинства Негови, служители, които изпълнявате волята Му, благославяйте Господа, всички Негови дела, всички места на Неговото владичество. Благославяй, душо моя, Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. Аминь. Бог Господь яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь яви се нам, благословен грядый во имя Господне. Римане остава, к нам пришел еси, честными веригами яже носил еси апостолов первопрестольне, имже верою покланяющеся молимся, Твоими к Богу молитвами даруй нам велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Слез Твоих течен ми пустыни безплодное возделал еси, и иже из глубины воздыханми во сто трудов оплодоносил еси, и был еси светильник вселенней, сияя чудеси Ромиле, Отче наш. Моли Христа Бога спастися душам нашим. И нравом причастник, и престолом наместник, апостолом быв, деяние обрел еси богодохновенне, во видения восход, сего ради слово истины исправляя, и веры ради пострадал еси даже до крове, священномучениче Дамаскине. Моли Христа Бога спастися душам нашим. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Еже от века оттаенное и ангелом несведомое таинство, Тобою, Богородице, сущим на земли явися Бог в неслитном соединении воплощаем, и крест волею нас ради восприим, имже воскресив Первозданнаго, Спасе от смерти души нашия. Аминь. Ромила честнаго песнми восхвалим, вся силы вражия постническими труды низложившаго и к божественному покою пришедшаго, и со ангели ныне пребывающаго и молящагося о нас Господеви, яко да обрящем милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Матерь Тя Божию молим вси, Дево воистинно и порождествиявшуюся, любовию прибегающих к Твоей благости, Тебе бо имам и грешней предстательницу, Тебе стяжахом в напастех спасение, едину всенепорочную. Раби Господа, аллилуйя. Хвалите имя Господне, хвалите, раби Господа, аллилуйя. Стоящии во храме Господни, во дворех дому Бога нашего, аллилуйя. Господи, имя Твое в век, и память Твоя в род и род, аллилуйя. Доме Израилев, благословите Господа, доме Аарон, благословите Господа, доме Левиин, благословите Господа, аллилуйя. Боящиися Господа, благословите Господа. Благословен Господь от Сиона, живый во Иерусалиме. Аллилуйя. Исповедайтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Исповедайтеся Богу богов, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Исповедайтеся Господеви господей, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Сотворшему чудеса велия единому, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Поразившему Египта с первенци его, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Изведшему Израиля от среды их, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Рукою крепкою и мышцею высокою, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Разделившему Чермное море в разделения, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. И проведшему Израиля посреде его, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Достояние Израилю рабу Своему, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Яко во смирении нашем помяну ны Господь, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Избавил ны есть от врагов наших, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Даяй пищу всякой плоти, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Исповедайтеся Богу Небесному, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Ублажаем Тя, преподобне отче, промине, и чтем святую память твою, наставниче монахов и собеседниче ангелов. Ублажаем тя, преподобне отче Ромиле, и чтем святую память твою, наставниче монахов и собеседниче ангелов. Терпя, потерпех Господа, и внят ми, и услыша молитву мою. Аллилуйя. Бдех и бех, яко птица, особящаяся назде. Аллилуйя. Презрех Господа предо мною выну, яко одесную мене есть, да не подвижуся. Аллилуйя. Честна пред Господем смерть преподобных его. Аллилуйя. Пойте Господеви, преподобны его, исповедайте память святынь его, во всех людех чудеса его. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя. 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 Слава Тебе, Боже. Пастырскую хитрость восприим, монашествующих столпе и основание, разумно пасл еси разумное стадо Твое. Христова бо возжелев божественная учения, во них слово посеял еси, преподобне Ромиле, и к ревности ангельскаго жительства воздвигал еси вся единомудренно славити Бога. Богоносе Ромиле, моли Христа Бога прегрешений оставление даровати чтущим, любовию святую память Твою. От юности моея мнози борют мя страсти, но сам я: заступи, спаси, Спасе мой. Ненавидящии Сиона посрамитеся от Господа, яко трава в огне будете изсохше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Святым Духом всяка душа оживится, и чистотою возвышается светлеция троическим единством священнотайне, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святым Духом точатся благодатныя струи, напаяющия всяку тварь ко оживлению. Прокимен, глав 4. Честна пред Господем смерть преподобных его. Что воздам Господеви о всех, яже воздаде ми? Честна пред Господем смерть преподобных его. Честна пред Господем смерть преподобных его. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Да хвалит дыхание всякое Господа. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Духови Твоему. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй ме, Боже, по голямата Си милости, по многото Си щедрости изглади беззаконията ми. Многу пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам, и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта Си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето Си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето Си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възнесе Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение, тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами преподобнаго, милостиве, очисти множества согрешений наших, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы, милостиве, очисти множества согрешений наших. Помилуй ме, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Преподобне отче Ромиле, во всю землю изыде вещание, исправлений Твоих темна небесех обрел еси, и мзду трудов Твоих демонския погубил еси полки, и ангельския достигл еси чины, ихже житию без порока поревновал еси, дерзновение имея ко Христу Богу, Му мир испроси душам нашим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Аминь. Верховнаго и перваго апостолов истины, божественнаго ученика Петра Великаго восхвалим и того верою целуем вериги, прегрешение и разрешение приемлюще. Свыше силу Ти прием, Богоносе, бесовская ополчения посрамил еси, восприем же от Бога чудес благодать подаеши, обилно притекающим к Тебе. Верою сего ради почитаем, Ромиле блаженне, божественную память твою. Месяца тогожде в 16-ый день поклонение честных вериг святаго и всехвальнаго апостола Петра и память преподобнаго отца нашего Дамаскина Габровскаго и преподобнаго отца нашего Ромила Видинскаго, тех молитвами, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Аминь. Сушу глобородительную, землю, солнце нашествова иногда, яко стена Богу сте оба поли вода, людем пеше море ходящим и богоугодно поющим. Пойм Господеви славно, бо прославися. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. Нестерпимому огню соединившеся, благочестия предстояще юноши, пламене же невреждени, божественную песмь пояху. Благословите вся дела Господня Господа. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, Без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своя, се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие силни и свято имя Его, милость Его фронирно боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприят Израиля, отрока Своего, помянути милости, якоже глагола к отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. В законе сем и Писании образ видим верный, всяк мужеский пол ложе сна разверзая свят Богу, тем перворожденное Слово Отца безначална, Сына первородящася Материю неискосоможно величаем. Аминь. Веригами связана, страстемя окаяннаго разреши, Блаженне, якоже иногда вериги разреши Ангел Божий и от темницы извед, преславно заключена Тя в ней, апостолов Верховниче, блаженнейше Петре. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Якоже солнце, просвещающе чудес зарями вселенную, показался еси, преподобне отче Ромиле, темже души моея зеницы просвети, молю ся. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Херувимов высшая и Серафимов славнейшая, явилася еси, Дево, яко Бога породши, темже вопию Ти: ущедри душу мою, Пречистая. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его в вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вси ангели Его, хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Ангелов сопричастника и преподобных единокровника. Ромила всех да восхвалим, Иже во постницех просиявшаго и Духа зарями всех просветившаго и сокрушившаго врага до конца чудес струями и сего силу низложившаго вышним пособием. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтири и гуслех. Авраамово боголюбие, Иосифово благоговейство, Иаковлю простоту и милости святей кротость Давидову, отонуду же показался еси селение честное и получил еси дарование Духа, тебзе сошедшеся днесь се празднественно Твою память совершаем, здравие душам почерпающе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Преподобне Отче, во всю землю изыде вещание исправленных Твоих. Тем на небесех обрел еси мзду трудов Твоих, демонския погубил еси пуки, и ангельския достигал еси чины. Ихже житию непорочном поревновал еси, дерзновение имея ко Христу Богу. Мир испроси душам нашим, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Богородице, Ты еси лоза истинная, возрастившая нам плод живота. Тебе молимся, молися, Владычице, со святыми Твоими помиловатися душам нашим. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава во вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, и Святый Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземляй грех мира, помилуй нас, вземляй грехи мира, приими молитву нашу. Седяй одесную Отца и помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище был еси нам проти род. Аз рех: Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Свят и Безсмертный, помилуй нас. Слез Твоих течет ми пустыни бесплодное, возделал еси. И иже из глубины воздыхань ми во 100 родов оплодоносил еси и бил еси светильник вселенней, сияя чудеси Ромиле, Отче наш, моли Христа Бога спастися душам нашим. Господи, помилуй. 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 Тебе, Господи. Аминь. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Спаси, Сыне Божий, во святых дивен си поющия Ти, Аллилуйя. Спаси, Сыне Божий, во святых дивен си поющия Ти, Аллилуйя. Спаси, Сыне Божий, во святых дивен си поющия Ти, Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен си, изволивый спасения нашего ради воплотитися от Святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един си Святыя Троицы с прославляеми Отцу и Святому Духу спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи. Блажени нищии духом, яко тех есть Царствие Царство Небесное. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу Спасению, Сыне Божий. Во святых дивен сы поющия Ти: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Римане оставав, к нам пришел еси честными веригами, яже носил еси апостолов первопрестольне, имже верою покланяющеся молимся Твоими к Богу молитвами даруй нам велию милость. Слез Твоих теченми пустыни бесплодное возделал еси, иже из глубины воздыханьми усто трудов оплодоносил еси, и был еси светильник вселенней сея, чудеси Ромиле, Отче наш, моли Христа Бога спастися душам нашим. И нравом причастник, и престолом наместник, апостолом быв, деяние обрел еси богодохновенне, во видения восход, сего ради слово истины исправляя, и веры ради пострадал еси даже до крови, священномучениче Дамаскине, моли Христа Бога спастися душам нашим. Одеянием Твоим чудесным победиша вся вражия силы до конца неделе преславная, идоложрения потьма далечайше, креста честнаго светлостию изгнала еси, Дево чистая. Христу Богу молися даровати нам велию милость. Ты на земли вседушно Христа возлюбив и Того заповеди соблюдая, яко река благоутробием иссохши, нищетою богатно напоил еси, и люди Твоя снабдил еси, и рака мощей Твоих благоухания целми всем подавает. Сего ради, святе Стефане, молимся, испроси душам нашим велию милость. Утробу девичию освятиви Рождеством Твоим, и руце Симеоне благословиви, якоже подобаше, Предварив и ны и днесь, спасл еси нас, Христе Боже, но умири во бранех жительство, и укрепи цари, ихже возлюбил еси, едине Человеколюбче. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. И Духови Твоему. Прокимен, глас осмий. Технет звук всеноси по цяла земя, и технете думи до краищата на вселената. Небесата проповядват славата на Бога, и за делата на ръцете Му възвестява твърдта. Из Деяния на светите апостоли чтение. В ония дни цар Ирод тури ръка на някои от църквата, за да им стори зло, и уби с меч Иакова, брата Иоаннов. А като видя, че това се понрави на юдеите, хвана и Петра. Тогава бяха дните на безквасници, и като го задържа, хвърли го в тъмница и го предаде на четири четворки войници да го пазят, като мислеше след Пасха да го изведе пред народа. И тъй Петър беше пазен в тъмницата, а в това време църквата непрестанно се молеше Богу за него. А когато Ирод щеше да го изведе, през нея нощ Петър спеше между двама войници, окован с две вериги, и стражари пред вратата пазеха тъмницата. И ето, ангел Господен застана, и светлината блесна в тъмницата. Ангелът, като побутна Петра в хълбока, събуди го и рече: „Стани скоро!“ И веригите паднаха от ръцете му. Тогава ангелът му рече: „Опаши се и обуй си обущата.“ Така той и направи. После му казва: „Облечи дрехата си и върви след мене.“ Петър излезе и вървеше след него и не знаеше, че това, що прави ангелът, е истина, а мислеше, че гледа видение. Като минаха първата и втората стража, дойдоха до железните врата, които водеха в града и които им се отвориха сами. Те излязоха и преминаха една улица, и тозчас ангелът отстъпи от него. Тогава Петър, като дойде в себе си, каза: „Сега разбрах наистина, че Господ прати своя ангел и ме избави от ръцете Иродови и от всичко, що иудейският народ очакваше.“ Слава Тебе, Господи, слава Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. попечение. Аминь. Яко да Царя всех подымем ангельскими не бидимо, дони носима чинми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, помилуй. Подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, Тебе, Господи. Аминь. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную. Милость мира жертву хваления, и со Духом Твоим ми ко Господу. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Свят, свят Господь Саваоф, исполнен небо и земля славы Твоея. Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне, Осанна в вышних. Осанна в вышних. Аминь. Аминь. Тебе. Тебе благослови. Тебе благодарим, Господи, и молим Ти ся, Боже наш, и молим Ти ся, Боже наш, и молим Ти ся, Боже наш. И молим Ти ся, Боже наш, и молим Ти ся, Боже наш, и молим Ти ся, Боже наш. Достойно есть яко истинно блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. И всех, и вся. Като поменахме всички свети, и пак и пак смирено Господа да се помолим. Господи, помилуй. Един свят, един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Рима не оставах, к нам пришел еси честными веригами, яже носил еси апостолов первопрестольне, имже верою покланяющеся, молимся Твоими к Богу молитвами, даруй нам велию милость. Возлюблю Тя, Господи, крепосте моя, Господь утверждение мое и прибежище мое, и Избавитель мой. Возлюблю Тя, Господи, крепосте моя, Господь утверждение мое и прибежище мое. Избавитель мой. Слез Твоих течет ми в пустыни бесплодное, возделал еси, иже из глубины воздыхал ми во сто трудов, оплодоносил еси и бил еси светильник вселенной сия, чудеси Ромиле, Отче наш, моли Христа Бога спастися душам нашим. И нравом причастник, и престолом наместник, апостолом быв, деяние обрел еси богодохновенне, во видения восход, сего ради слово истины исправляя, и веры ради пострадал еси даже до крови, священномучениче Дамаскине, моли Христа Бога спастися душам нашим. Правило веры, образ кротости, воздержания учителя, яви Тя стаду Твоему, яже веще истина. Сего ради стяжал еси смирение высокое, нищетою богатая, отче священноначалниче Николае, моли Христа Бога спастися душам нашим. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победы православному болгарскому народу на сопротивныя даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительством. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марие, Господь с тобою. Благословена ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Утробу девичию освятивый рождеством Твоим, и руце Симеоне благословивый, якоже подобаше, предварив и ныне, спасал еси нас, Христе Боже. Но мир им во бранех жительство, и укрепи цари, ихже возлюбил еси, едине Человеколюбче. Богати обнищаша и взалкаша, взыскающиже Господа не лишатся всякаго блага. Плодородительную землю, солнце на шествова иногда, яко стена благосте оба поливу да. Людем пеше море ходящим и богоугодно поющим, поим Господеви, славно бо прославися. Утверждение на Тя надеющихся. Утверди, Господи, церковь, юже стяжал еси честною Твоею кровию. Благословен гряди во имя Господне, Бог Господь и явися нашо спасение прему имя Господне призовут. Аллилуйя. Чашу спасения прему имя Господне призовут. Аллилуйя. Видехом свет истины, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, неразделней Троице покланяемся, Та бо нас спасла. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим Тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. О имени Господни. Господи, помилуй. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Аминь.